Asini roha madihamu dohok dame na sian Tuhan Dewata Amata dohok sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom manginang selamat pagi, salam perhorasan. Sehat-sehat mati akka manginang da. Di dia peho maringanan mangulolot tasadarion tangyang nabi. Tuhan tatotong na mangaramoti hamu saluhut. Hawanginang totong mamartang yang huhu madok moliati tu Dewata jala noaing tasarihon golu partol jota. 2 Korintus 1 ayat 5. Ai mubado godang ni haporsuhon ala ni Kristus songgop Tuhami. Laos hobar tusido sumurung pangapulon Tuhami hinorhon ni Kristus. Sebab sama seperti kami mendapat bagian berlimpah-limpah dalam kesengsaraan Kristus, demikian pula oleh Kristus kami menerima penghiburan berlimpah-limpah. Demikian firman Tuhan. Amanginang unak komadili gudang do tudus-tudus. Demikian pepatah atau nasihat bijak di kita orang Batak. Unak komadele gudang tudus-tudus. Nomor lapatan molotung adong piak kaparu kilo sitonon unang madele alay tabering mah na di humaliang ta. Gudang dope akadongatan na marukil jala marsitonon. Molo marsahit to amang, molo marsahit to inang. Bereng mah gudang do dongammu nasahit na ukacicek kita. Molo marukil hita marsitonon bereng ma na humaliang. Gudang dotong dongammu. Sitonon na udok do siak kita. Molo adong pergumulan alanya ekonomi bereng ma na humaliak kita. Gudang dope kadongata. Na pogos na dangol na somar diha-diha. Ekonomina lebih parah dari kita. Maka benar apa yang dikatakan oleh Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus. Mubado godang ni haporsuhon ala ni Kristus songgop Tuhami. Yang mau ditekankan oleh Rasul Paulus adalah pergumulan itu bukan semata-mata pergumulan biasa yang kita jalani dalam kehidupan kita. Apalagi lah ya, pergumulan karena iman kita kepada Kristus. Kita dihina, kita dibenci, kita dimusuhi, kita dianggap sepele karena iman percaya kita kepada Kristus. Janganlah engkau bersusah hati unak komadili. Alay na rumikot, molotung adong pesongoni, nang paru kilon di ngulu sigan upari, nang paru kilon ala ni ngulu partodion. Dido Apostel Paulus, alay sumurung do pangapulo Tuhami hinorhon ni Kristus. Inilah kabar suka cita bagi kita manginang. Pun kalau ada pergumulan, ada penderitaan, ada sakit penyakit, ada tantangan karena iman kita kepada Kristus. Ingatlah, gudang tudus-tudus. Tuhan akan menghibur kita. Sebagaimana Tuhan adalah Tuhan yang maha pengasih dan lagi maha penyayang. Amanginang, didok do muse molutik kimarulon nabadia ka namar sahid. Dipaingok do namar sahidi. Unak komadili. Gumodang dobe natinaw ni Tuhan Yesus siyan natinom. Atau ngamanginang da sadarion. Tung songo dia pe katantangan na tadobi, pergumulan, permasalahan. Tetaplah berharap kepada Tuhan. Sebab Tuhan akan menghiburmu. Asal engkau percaya, asal engkau berserah diri hanya kepada Tuhan. Di pasu-pasu tu hatta mahawa manginang, unak komadili gudang do tudus-tudus. Tadi homma buku di nomor 202 ayat pidu. Haholongi hotu palhu hode batakuna tutu manang behapar sorioku ihutonoku murju haholo ngaku ototo nang tos behosako. Tuhan Yesus memberkatimu. God bless you non-stop.